မာ မိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ လိုရာပြည့်စုံစေသော Issita နာထန် ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Issita issita nātha issitadeti tevihaṃ. Issitarāya vandāmi issitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa, setvasmiṃ lokassa, tevasmiṃ lokassa, ayaṃ majjhimā sādi natthi dāni punabbhavoti. Issita issita nātha issitadeti tevihaṃ. Issitatāya vandāmi issitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa, setvasmiṃ lokassa, tetvasmiṃ lokassa, ayaṃ majjhimā sādi natthi dāni punabbhavoti. Issita issita nātha issitadeti tevihaṃ. Issitatāya vandāmi issitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa, setvasmiṃ lokassa, tetvasmiṃ lokassa, ayaṃ majjhimā sādi natthi dāni punabbhavoti. ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အမြတ်ဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အကြီးဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အချီးမွမ်းထိုက်ဆုံးဟူ၍ စိတ်တွင် ယုံကြည်မှတ်၍၊ ဤ Issita issita nātha ဂါထာတော်များကို အခိုင်အမာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလေ။ အာရုံတွင် ယနတ်ကို သိရှိထားပြီး အထက် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို အမှုအခင်း ဆေးဆရာ ကိုယ်ရေးကိုယ်တာ အင်တာဗျူး ဖြေသည့်ကိစ္စ ဆောင်ရွက်ရာတွင်၎င်း၊ စာမေးပွဲ ဖြေဆိုရာတွင်၎င်း၊ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နာယူပူဇော်၍ အောင်မြင်ရမည်၊ နိုင်ရမည်၊ တစ်ပန်းသာရမည်၊ အရှည်သာရမည်၊ အနေသာရမည်၊ အဆင့်မြင့်ရမည်။ ဤ Issita issita လိုရာပြည့်စုံစေသော ဂါထာတော်မြတ်ကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြပါကုန်လော့။ မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgāmi sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi vidaṃ nānāropagātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇaṃ nānāropagātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiṃ nānāropagātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhishaggaropi natthi lohitassaraṇaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhaṃ senāmi santaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me dhammaṃ senāmi santaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me saṅghaṃ senāmi santaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Mahāverapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā maṃ. Appakāmalokhasaṅkhātanibbutajinānā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Siyasmiṃ gāravo မြတ်ကြီး၊ ဇရပ်စပိမင်း ဗုဒ္ဓသေတ္တော သာရိပုတ္တော ca dakkhiṇe vāmahante Moggallāno purato piṭakattayā majjhime mama Ānanda catuttha dakkhiṇadvā. Samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သဗ္ဗဇယမင်္ဂလာ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco, rattimā paṭicandimā, candano khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သက်တိုမြေ ဂါထာကို သဗ္ဗသိဒ္ဓိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Aṭṭhānaṃ metaṃ bhikkhave navakhaṇḍo yampanūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဇလွန်မြို့မှာ အောင်မြင့်ဘုရားကြီးမှာ ဂါထာများထဲမှ ဓမ္မခန်းဂါထာတော်မြတ်ကြီး Itipi piṭakattayena aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ tattha bojjhaṅgo ariyo aṭṭhaṅgiko maggo catussatipaṭṭhānānaṃ sabbattahito tathāgato turiyo anulomo mettānaṃ rājaparaṃ soraparaṃ udakaparaṃ agiparaṃ saddhāparaṃ dhammaparaṃ jayo jayamaṅgalaṃ. Aniccasaṅkhātaṃ paṭiccasamuppannānaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ viragadhammaṃ nirodhadhammaṃ. မ မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဣဇိတ ဣဇိတနာထံဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Issita issitanathā issitadesi sevihaṃ. Issitarāya vandāmi issitatthaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Issita issitanathā issitadesi sevihaṃ. Issitatthāya vandāmi issitatthaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Issita issitanathā issitadesi sevihaṃ. Issitatthāya vandāmi issitatthaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အမြတ်ဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အကြီးဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အချီးမွမ်းထိုက်ဆုံးဟူ၍ စိတ်တွင် ယုံကြည်မှတ်၍ ဤဣဇိတ ဣဇိတနာထဂါထာတော်မြတ်ကို အခိုင်အမာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလေ။ အာရုံတွင် ယန္တာကို သိရှိထားပြီး အထက် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို အမှုအခင်း ဆေးရည်ဆရာ ကိုယ်ရေးကိုယ်တာ အင်တာဗျူးဖြေသည့်ကိစ္စ ဆောင်ရွက်ရာတွင်၎င်း၊ စာမေးပွဲ ဖြေဆိုရာတွင်၎င်း၊ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နာယူပူဇော်၍ အောင်မြင်ရမည်၊ နိုင်ရမည်၊ တစ်ပန်းသာရမည်၊ အရှည်သာရမည်၊ အနှစ်သာရမည်၊ အဆင့်မြင့်ရမည်၊ ဤဣဇိတ ဣဇိတ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဂါထာတော်မြတ်ကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြပါကုန်လော့။ မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhibhiyassa sīlaṃ aṭṭhaṅgāmasuddesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitena na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇena na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiya na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhishaggaropi natthi lohitasuddhānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhā me saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭhā me saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhā me saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Mahāverapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbuta jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဆရာသမီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ဆရာသမီး မေ buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahatthe moggallāno puratho piṭakattayā, majjhime mama ānanda catuddhi dakkhiṇasavā, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သဗ္ဗဇယမင်္ဂလ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco, rattimā paṭicandimā, candano khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādareyya, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သက်တိုမြေ ဂါထာကို သဗ္ဗသိဒ္ဓိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navaghato yampanūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataparinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. စလမြို့မှ အောင်မြင်ဘုရားကြီးမှ ဂါထာများထဲမှ ဓမ္မကျမ်းဂါထာတော်များကြီး Itipi bhiḍākatayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ သတ္တ ပုဇ္ဂကော အရိယော အဋ္ဌင်္ဂိကော မဂ္ဂော catūsatipadānānaṃ sabbadassinō dasa suriyo aṇulomo mettānaṃ rājaparaṃ soraparaṃ udakaparaṃ aggiparaṃ sattāparaṃ sabbaparaṃ ajeyo jayatu maṅgalaṃ niccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannānaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ viragadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati.